Bonsoir. Dans des restaurants. J'étais là. Gargantua s'embafferait de leurs énormes plateaux d'huîtres laiteuses, leurs coquillages marins, leurs poissons, leurs viandes en sauce, leurs cochonneries, leurs cochonailles, leurs religieuses en chocolat et du vin pour la table. S'égayer avec cette lumière spéciale quand parfois les hommes au fond de leurs yeux. Ils payaient par carte bleue, et je décroissais mes billets. Ils se levaient, je me levais. Et Gargantua embavait jaune sur leur nuit bleue. Les hommes entraient dans les bars. Ils buvaient de la bière ou du cognac. Ils rigolaient beaucoup. Je les voyais. Leur bien-être m'atteignait. J'ai commandé autant. Les hommes sortaient des bars, leur emboîtant les pas. À quelques pas derrière, ils pouvaient rire de leur immense titubante. Quand Gargantua péniblement se leva, se mit à uriner qu'on aurait dit la pluie. Et les hommes se précipitaient hilaires à l'abri d'autres bars. Et moi dedans. Pourquoi ces obsessions à vouloir leur ressembler, à vouloir les comprendre, à vouloir les aimer, à vouloir les dépeindre? Moi, le voyeur, l'artiste, l'écrivaillon, leur tristesse me touchait. J'en commandais autant. Je ne voulais pas qu'ils s'approchent. Je ne voulais pas qu'ils me parlent, pas encore. Et moi dedans, et moi dehors. Il nous alla dans un autre quartier, dans un café de nuit que je connaissais bien. Il y avait là Hugo, le Yougoslave, un peu déphasé et un peu loin de chez lui, qui remplissait les verres sans poser de questions. Sans doute eût-il préféré le silence pour mieux s'entendre penser, plutôt que ces agaçantes parlottes bruyantes qui, mêlées à la fumée des clopes, font si mal au cerveau. Il eût pu hurler. Comme à la dérobée, on chuchote, shit, dans des rues malfamées et vendre de la défense plus discrète et aussi plus tranquille. J'imagine un café rempli d'hommes qui fumeraient de la marijuana dans des silhommes sanguins et snifferaient des lits de cocaïne aussi longues que le comptoir, ou bien se retroussant les manches, crieraient à la volée du les sérangues sous le sang. Il y avait aussi le chin-chin. Le vieux chinois désossé. Figure d'une autre époque. Presque un fantasme errant qui débarrassait la table et vidait les standards pour façon vitrière et la mer de la mer. On ne le voyait pas. Le silence était dans sa tête. On le sentait à peine. Existait-il vraiment? Un clochard ou bien deux dormaient sur les banquettes, qu'on réveillait parfois parce que... On n'a pas le droit! Et On n'a pas le droit. puis, on entendait les pièces tomber dans les machines à sous. et jamais rien gagné. Idem le bruit du train ou du galop de chevaux, de tout ce
moquait, qui se curait les dents avec une arête de poisson, assoupli, indifférent, éructant. Jean était sourd et prenait au comptoir disant n'importe quoi. Et je riais et me mêlais à eux. Amitié pure et dure. Jusqu'à ce que j'en ai trop et sorte presque en courant, je veux dire en rampant jusqu'au trottoir d'en face ou entre deux voitures. Oh, Jean Gargantua, pourquoi moi? Pourquoi moi? Pourquoi moi? Vomi. Au bout de mon errance, je m'écrasais à terre ou avec de la chance dans la cage d'un escalier. Et il me semblait l'entendre l'autre là-haut, le grand G, ricanant du bout des doigts cette chanson énervante. Tout a pu sera puni, je dirais à ta paix. Tout a pu sera puni, tu verras. Tout a pu sera puni, je dirais à ta mère. Tu verras qu'elle te tapera le doigt. Tapera le doigt. Tout à pu sera puni, je dirai à ta mère. Tout à pu sera puni, tu verras qu'elle te tapera le doigt. Tout à pu sera puni, je dirai à ta mère. Et moi, je voyais des sorcières au visage épouvantable, des tunnels noirs avec au bout, tout au bout, enfin la lumière, enfin la fin, la paix. Le gras Gargantua dormait. Plein gaz. Suivez-moi, merci. Je vous en prie, la porte est là. Merci. Allez-y, entrez. Bonsoir. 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 Là, oh, oui, ici, c'est pas. Bonsoir. Bonsoir.
noir, le garçon entre, éclairé par la flamme de son briquet. Dans la pénombre, il a une étrange silhouette. Il entre au salon, allume un vieux mégot de bougie qui sort de sa poche. Dans la pénombre, il a aussi une étrange silhouette. Il entre au salon, il regarde autour de lui, tout est propre. Alors, il s'installe sur le canapé, mais il a oublié une chose. Il se relève, il retourne à la porte d'entrée. Tout est propre. Tout est propre. Tout. J'ai pas confiance. J'ai pas confiance. J'ai pas confiance. Cet endroit, il me paraît louche. J'aime pas. En plus, il ne ressemble pas aux autres endroits. T'es sûr que c'est bien là? Tout est propre, j'ai vérifié. D'habitude, il ne me refile pas des endroits comme là. J'ai pas confiance. Il n'y a personne, je te dis, tu peux notifier. Il donne toujours des bons tuyaux. Jamais il donne des tuyaux percés. Allez, viens près de moi. Ça gratte. Dis. Ouais. Si on ouvrait les volets, ça sort ici. Touche pas au volet. Je trouve que ça sent. Dis. Hein? J'ai les crocs. Si j'allais voir dans le frigo, il doit y avoir des restes. Une belle entrecôte, une tranche de foie de veau, une tête de cochon, des côtelettes d'agneau, un beefsteak de cheval, un os de gigot, le cul d'un poulet, j'aime beaucoup la viande. Des fois, les gens partent en vacances et ils ne font pas attention à ce qu'ils laissent dans le frigo. Hé, dis, t'as pas les crocs, toi? Touche pas au frigo. J'écouterais bien de la zizik. Touche pas à la zizik. Je touche à rien avec toi. Ah, rien on peut toucher. Si on touche, on laisse des traces. Si on laisse des traces, les gens se plaignent. Si les gens se plaignent, il y a une enquête. S'il y a une enquête, on se fait serrer. Allez, viens près de moi, ça gratte.
Pour dire cette réplique, le garçon a eu un sursaut d'énergie dont il a profité pour s'enfiler d'entrée une boîte de pastilles de chocolat de la même manière que s'était enfilé quelques heures plus tôt sa boîte de codéine dans les shots malfamés d'un café sordide. Ils ont l'air perdus, elle a l'air compréhensif, peut-être est-elle un heureux souffrant. Ils ont l'air heureux après ça. Quel bonheur d'être tout cassé, tout brisé. Quel bonheur de trouver une quiche douce pour qui posait tout codéiné. Tu sais mon pouce, joie de plonger à corps perdu dans ma vie. Joie d'oublier l'extase de délirer. Pendant que je veille très bien des bruits, gaieté, danger. Aux doigts de fée, aux mains et fleurs mon visage, aux femmes moches, ôte-moi ce point noir. Je n'ai plus peur, je n'ai plus de rage, cassez la foi. Plein gaz! Elle a des frissons. Oh, for crying out loud, I knew it, shit. I was counting on you to beat that block. It's hopeless now. Putain, ça j'en étais sûr, mais merde, je comptais sur toi pour voir ce mec, maintenant tout est foutu. I told you how important this date was for me. Tu le savais qu'il était important ce rendez-vous, pour moi. Didn't I tell you how important this date was for me? Je te l'avais dit qu'il était important ce rendez-vous, pour moi. You make me so bloody angry, you lazy encore. Tu fais chier, t'arrêtes pas de glander, tu es une glandeuse finie. Non mais pour qui tu te prends pour glander comme ça, hein? I called you and you didn't even pick up the phone. Je t'ai téléphoné, mais tu n'as même pas répondu au téléphone. Why didn't you pick up the phone? Pourquoi n'as-tu même pas répondu au téléphone? You make me so bloody angry, you lazy Tu fais encore. chier, t'arrêtes pas de glander, tu es une glandeuse finie. Non mais pour qui tu te prends pour glander comme ça, hein? Tu n'es qu'une molle, voilà ce que tu es. Tu es une molle et moche en plus. Mais bon Dieu, mais pour qui tu te prends? Pour glander comme ça? Hé, oh machin. Oh la gribouille là. C'est moi.
Who the hell do you think you are? Mais pour qui tu te prends pour glander comme ça? Nothing better to do. Shit, and shit! Merde, ça fait chier, ça fait chier. You really make me sick. I hope you rot in your flaming bed. Qui, trop allongé, devient moisi. Oh, mierda. Mierda. Le había completamente olvidado esa cita. Soy una tonta. Me gusta tanto dormir. Pero, ¿por qué me habla así? No me gusta que me hablen así. No me gusta que me hablen de esa manera. No es posible. No debo dejar que nadie me hable así. No soy una tonta. No soy una vaga. Hago cosas. ¿Qué cosas? Y de todas formas, ese tío me da lo mismo. Estoy segura que esa cita no era tan importante como lo pretende. Y mismo si lo fuera, ¿qué más da? No vamos a ahogarnos en un vaso de agua. El mundo está lleno de citas olvidadas. No me extraña que entre tantas, algunas las olvidemos. Citas de amor, citas de trabajo, cita a la salida, cita en el metro, cita en la escalera de la ópera. Demasiadas citas, demasiadas. Mierda, mierda, mierda. Voy a llegar tarde. El miedo de llegar tarde nos hace hacer cosas que no se nos parecen, que nos afean. A mí me gustaría que fuera el instinto que me guíe. Hacer el amor en la oficina, los negocios en la cama. Bueno, me tengo que ir. Elle dirait « Viens jouer avec moi ». Il répondrait « Non ». Elle dirait « Viens jouer avec moi dehors ». Il répondrait « Je ne peux pas, j'ai du travail ». Elle dirait « Laisse-le, laisse tes vieux journaux et viens jouer avec moi ». Il répondrait « Fiche-moi la paix, j'ai besoin de me concentrer ». Il dirait « Les femmes, pour moyen d'avoir 2 minutes de tranquillité, toujours accablantes, toujours accaparantes, toujours apparentes, du vent.
il dirait. Il me faut de la concentration. Cette affaire m'intéresse. Juste de la concentration. Le corps de Micheline, 7 ans, a été retrouvé dans un fossé au bord de la Nationale. Je suis un auteur de romans policiers. Le roman policier exige de ne pas se disperser. Violer, violenter, mauve, inanimé. Le suspense, une ligne. Morte, la petite Micheline. Je serai son père et j'aurai beaucoup de peine et la rage au ventre. Je jurerai sur la Bible et sur tout ce qu'il y a de plus sacré sur cette putain de terre de retrouver son agresseur et de le faire baver d'expiation jusqu'à ce qu'il en crève lentement. L'amour, mon mari, mon chéri, tu perds la boule. 3 ans que notre petite fille est morte. 3 ans qu'il dit qu'il va le retrouver, lui en faire baver. 3 ans qu'il découpe et colle le même article de journal acheté par centaines d'exemplaires. 3 ans qu'il n'écrit pas une phrase, pas un mot. 3 ans que dure mon affaire. Certaines paroles méritent d'être dites. Mon pauvre chou, mon pauvre doux, mon pauvre... Et blablabla, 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 et blablabla. Il y a des gifles qui se perdent. Micheline, viens ici tout de suite. Non. Non. Micheline, ne fais pas l'enfant, viens ici tout de suite. Non, je ne veux pas. Micheline, si je me lève... Non, tu vas encore me faire mal. Tu es une petite fille désobéissante, Micheline. Petite salope. Pourquoi es-tu si vilaine? Viens, Micheline. J'en bave. Nous. Mais j'ai peur. Cette distance encore. Tout à l'heure, nous nous approcherons. Ah oui, peut-être. Peut-être. Tout à l'heure, je pourrais sentir la chaleur de ta respiration tout contre moi. Je sais que j'aimerais ça. Mais pour l'instant, je
déteste cette lueur de fierté lisible dans tes yeux. Mon ami, tout timide à présent, moins d'assurance, mon futur amant. J'ai peur de notre union future, de la brillance de vos cervelles, la brillance de vos idées fixes. J'entends d'ici ton cœur qui palpite et ces ongles que tu ronges. Mon Dieu, que tout cela m'effraie. Ton désir. Ton désir. Mais je ne suis pas si violent. Laisse-toi aller, laisse-toi porter, fais-moi confiance, fais-toi confiance, viens ici. Viens ici! Attends, je voulais te dire une chose. C'est une scène souvent vécue comme un cauchemar. C'est une scène qui se passe à l'intérieur d'un groupe, à l'intérieur de n'importe quel groupe, à l'intérieur de presque tous les groupes. Des gens m'encerclent et me montrent du doigt. Et bien sûr, ce n'est pas vrai. Et ils ne me font rien du tout. Ils parlent, ils rient, ils sont vivants, ils n'ont tout simplement aucun problème de communication. Je suis seule parmi eux. Timide, mal à l'aise, confuse, maladroite, j'ai chaud, j'ai froid, je voudrais disparaître, ou tout à coup m'envoler, mais j'opine du menton et suis d'accord avec, ou je ris à leur blague pour qu'ils croient que je suis présente. Ce faisant, je me méfie des noms qui pourraient sortir de mes lèvres, et je les triture pendant des heures avant de ne pas les dire, parce qu'évidemment, le temps que je me décide, la situation a dévié sur un autre sujet. Mais si je continue de me taire, ils vont finir par me trouver bizarre. Alors je me dis, suis-je la seule personne à n'avoir encore rien dit? Non. Lui là-bas n'a encore rien dit. Bon, il me reste un peu de temps pour me rattraper. Trop tard. Voilà qu'il me demande la parole. Quel idiot celui-là, ne pouvait-il pas attendre encore un peu avant de la ramener? À présent me voilà seule. Définitivement seule et bizarre. Mais qu'est-ce qu'elle a? Mais pourquoi part-elle pas? Parce qu'elle a l'air coincée, gourde, cette fille. C'est pas croyable d'être aussi godiche. Mais c'est une bégueule. Oh oui! Alors je les observe, ces gens, et je me demande s'ils sont vraiment aussi beaux, aussi intelligents qu'ils le paraissent. Et je me dis qu'il faudrait peut-être mieux de se taire plutôt que de prononcer de telles énormités. J'essaie de détruire l'aura qui les entoure. Si je ne peux pas les séduire ensemble, peut-être pourrais-je les violer individuellement. S'ouvrir. S'ouvrir. Qu'est-ce que ça veut dire? S'ouvrir. Non, moi je rêve. Je rêve que des personnages amis au caractère fort viennent me sauver de cette situation pénible. Avant qu'il évolue les gens. Avec eux, je n'aurai aucun problème relationnel. Vous voyez comme il m'arrive d'être bien avec d'autres que moi. Spontanément, je sauterai de joie dans leurs bras, ostensiblement heureux. Ah, je ne suis pas aussi balourd qu'elle voulait bien me le faire croire. C'est ridicule, n'est-ce pas? Non. J'ai croisé récemment une petite fille. Ton verre est vide, tu en veux un autre? Oui, je commence à être ivre. Moi aussi. Tant mieux. Une petite fille dont je m'occupais il y a quelque temps, elle était rangée avec ses camarades d'école pour une sortie dans la rue. Elle m'a reconnu, puis après un temps d'hésitation, a crié mon nom comme si elle criait à ses copines. Moi je le connais, celui-là je le connais. N'est-ce pas que j'ai la chance de connaître quelqu'un qui n'a rien à voir avec toi? N'est-ce pas que j'ai la chance de connaître quelqu'un qui n'a absolument rien à voir avec toi? C'est ce qu'elle semblait dire à ses amis comme pour les narguer. J'étais pour elle le sauveur de ton histoire. Je suis comme une petite fille. Petite fille. Quelle est la solution?
Comment paraître ou comment être? Quelle attitude doit-on adopter? Comment se sentir à l'aise avec les autres? Je suis une petite fille, je veux boire encore. Ouverture. Ouverture? Qu'est-ce que ça veut dire? Fermeture! Tu m'agaces avec ça! Ouverture, fermeture, fermeture, ouverture! Pardon. Comment faire pour nous rejoindre après ce déballage puéril de mes états d'âme? Simplement. Se rejoindre pour se joindre? Plein gaz!
pris un taxi. Ça va? Qu'est-ce que tu as fait? Rien, j'ai rien fait. Vous avez été lent. Oui, nous avons été jusqu'au boulevard. En taxi. Ah, eh bien, buvons. À la polonaise? À la polonaise. Nawrotnie. Je vais chercher du jus. Je vais voir ce qu'elle a. Tu n'es qu'un salopard, un salopard. Bon, eh bien, reste là. Qu'est-ce qu'elle a? Oh, rien, elle boude. Je veux voir ce qu'elle a. Elle arrive. Dis-moi, toi, qu'est-ce que tu veux? Viens là. Dis-moi, toi, qu'est-ce que tu veux? On pourrait être aussi bien tous les trois. Ah, d'ici. À la polonaise? Non, pas moi. Doucement. Na zdrowie. Ce que t'es belle. Doucement, Micheline est à côté. Ah, qu'elle vienne, je ne veux que cela. Et là, tu ne marches pas dans tes combines. Mais pourquoi pas? Pourquoi pas? Je garderai toujours en mémoire la couleur si rouge de ce sous-vêtement rouge. À quoi ça tient tout de même? Vous s'amusez? Oh, arrête de bouder, bois avec nous. Toi, tu devrais lever le pied. Lever le pied? Pourquoi faire? Moi, j'aime la vitesse, j'aime les sensations fortes, les montagnes russes, les femmes dangereuses. Vous deux, je suis un homme d'excessivité. Un homme d'excessivité. Ouais, arrête de boire. Et un jour, c'est sûr, mais pas maintenant. Allez, viens t'asseoir près de nous, Michel. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Pourquoi pas? À la polonaise? À la polonaise. Na zdrowie. Tu ne trouves pas qu'elle est belle? Non. Micheline, attends. Pourquoi ce rouge était si rouge? Ah bah ouais. L'homme dans son lit. L'homme dans son lit. L'homme dans son lit. L'homme dans son lit, c'est moi. L'homme dans son lit. C'est la nuit. L'appartement est plongé dans le noir. On peut peut-être distinguer dans la chambre le corps d'un homme qui remue dans son lit. Il allume la lampe de chevet. L'homme dans son lit. L'homme. Tu m'énerves avec ton envie de pisser. L'homme dans la salle de bain. Il se lève et va aux toilettes pour pisser.
Il revient quelques instants plus tard, se recouche, éteint la lampe de chevet, passe plusieurs secondes, il rallume. L'homme dans son lit, l'homme. Avec ton amour mort-né, tu m'énerves, et ton envie de pisser. Ça marche, ça marche, ça marche. L'homme s'assoit dans son lit. L'homme. Même ce soir au spectacle, tu as ennuyé toute une rangée de spectateurs au milieu de la représentation pour aller pisser. Parce qu'évidemment, t'avais choisi le dernier fauteuil pour bien emmerder tout le monde. L'homme s'interroge. L'homme. Et pisser, hein, quoi. Je te le demande. L'homme fume une cigarette. Il chope le paquet de cigarettes qui est posé sur la table de nuit, sort une cigarette qu'il allume, prend aussi le cendrier qu'il garde dans ses mains. L'homme répond à sa question. L'homme. Pisser que dalle. L'homme tire sur sa cigarette. L'homme. Ah, quant au spectacle, n'en parlons pas. Tu n'as rien vu, rien entendu. Ah si, la musique. Entre la musique. Quoi? La musique, c'est maintenant. Entre la musique, c'est maintenant. Depuis quand? Depuis tout le temps. C'est le code entre la musique. Faut le savoir. Tu veux quoi? Ce que t'as. Ce que tu veux. Voilà. L'homme tourne en rond. Un amoureux dans une autre ville. L'homme. Dis-toi bien que tu as tout fait pour plaire à cette fille. Fais tout ce qu'il t'était possible. C'est pas ta faute si elle a un amoureux dans une autre ville. Même pas dans cette ville, dans une autre ville. Ailleurs, cela ne te regarde pas. Toi, tu as tout fait. Tu as su te montrer sur ton meilleur jour. Tu as su te laisser aller confier certaines de tes faiblesses. Tu as su être charmeur et galant. Tu as su montrer du tact et ton bonheur de vivre. Même que tu finissais par y croire toi-même. Ne te reproche rien. L'homme se caresse la joue. L'homme porte la main à son visage. Et on ne sait pas s'il s'agit d'un geste machinal ou s'il se fait une caresse à lui-même. L'homme s'assoit à son bureau. Saouler la gueule. L'homme. La vie est injuste. Il fut un temps où je me serais saoulé la gueule pour me consoler. Et mais maintenant je suis plus fort que cela. Je peux surmonter la douleur d'un amour déchu avant que d'être. Une blessure tout de même. Hein. J'ai juste besoin de m'éliminer. L'homme respire. L'homme. Pas même pleurer, respirer à plein poumon et penser à autre chose pour ne plus penser qu'à cela jusqu'à épuisement. Mais évidemment que la vie est injuste. Pourquoi faut-il qu'il y ait toujours quelque chose qui cloche à chaque fois, les rares fois où je tombe amoureux? Je pue ou quoi? L'homme qui croyait qu'il puait. L'homme. Pourquoi je me demande si je pue? Quand dans le métro, les passagers me regardent bizarrement. Quand la personne assise à mes côtés change de banquette sans raison apparente. Quand les filles me disent non. Non! Non! L'homme s'interroge. L'homme. Pourquoi ai-je plongé dans son regard? L'homme s'interroge. L'homme. Pourquoi m'étais-je imaginé qu'il n'y en avait pas d'autres? Évidemment qu'au début j'avais émis cette hypothèse, mais assez vite je m'étais imaginé qu'il n'y en avait pas d'autres. Pourquoi? Tout se passait si bien entre nous, tout était si facile, tout devenait si évident. Mais il a fallu que j'en parle, comme la soupape d'une cocotte minute, des paroles amoureuses dites à des amis confidents. J'aurais pas dû en parler, j'aurais dû tout garder, voilà pourquoi ça a raté. Sacré bavard, touche pas au sacré. L'homme s'interroge. L'homme. Pourquoi ai-je plongé dans son regard? L'homme s'ouvre les veines. Oh. L'homme. Cette gênée que l'on a eu tous les deux après qu'elle m'ait rendu compte de son étrange réalité. Un amoureux dans une autre ville. Alors que juste avant, tout était si prometteur, plein de fraîcheur, une cassure. Mais comment faire pour résister? La chose que je peux me reprocher, c'est d'avoir mis moi-même un terme à mes espérances. J'aurais pu y croire plus longtemps aux beaux rêves. Comme je me sens crétin de m'être mise à nu si promptement dans cette opération à corps ouvert, à présent tout refermé et très très vite.
L'homme enfile une robe de chambre. L'homme. Il y a tellement de filles plus jolies les unes que les autres. Ton destin t'attend plus loin. Tu trouveras, je te fais confiance, allez. Mais par pitié, oublie celle-là. Celle-là n'est pas pour toi, celle-là est pour un autre. Ton destin est ailleurs, prends patience. Le fantôme de la fille. La fille dont il parle entre dans l'appartement comme un fantasme aux airs évanescents. L'homme, dans la cuisine, la rejoint et tendrement l'étreint. Aïe! Type. Ah ouais. Cela dure plusieurs secondes, jusqu'au noir. Quand la lumière se rallume, l'homme est toujours dans la même position d'étreinte, mais la fille n'est plus là, c'était bien un fantasme. L'homme boit un verre d'eau. L'homme. Ce soir, j'ai croisé un charme chaleur. Quel bruit horrible. L'homme se dégueule dans son lit. La musique couvre le bruit. Noir. La lumière du plateau s'allume progressivement. Elle se réveille. Elle a la mine déconfite, les cheveux ébouriffés, et un manteau de fourrure qu'elle gardera tout au long de la scène. Ces chaussures ne sont résolument pas faites pour marcher. Oh non. Elles sont faites pour descendre du taxi et parcourir 10 mètres jusqu'à la porte de son immeuble. Et c'est tout. Un seul baiser. Comment être certain de ne pas se tromper?
je fais des rêves. Et dans mes rêves, je vois tant de belles choses. Comment ne pas perdre la tête, serrée par des bras audacieux, car l'on croit toujours aux doux mots d'amour quand ils sont dits avec les yeux. Ces chaussures ne sont résolument pas faites pour marcher, oh non. Elles sont faites pour danser la valse, et c'est tout. Oh! Oh! Cette nuit, j'ai rêvé d'un homme. Un bel homme, bien bâti et tout. C'était lui. Enfin, il était là. Je l'avais attendu depuis si longtemps. Il m'a prise dans ses bras. Il a regardé mes chaussures et il a dit... Baby, Baby, ces chaussures ne sont pas faites pour marcher. ces chaussures ne sont pas faites pour non. marcher. Oh non. Il m'a porté sur le canapé et m'a fait l'amour comme un diable, brutalement et sauvagement. J'avais jamais joué autant avec un homme. Ah non, ça jamais. Ce qui prouve que c'était bien lui, il n'y avait pas à s'y tromper. J'étais une grande amoureuse. Ah oui. J'étais une amoureuse qui n'aimait personne et que personne n'aimait. Mais maintenant, c'est fini, rayé, terminé. Puisqu'il va venir, c'est lui que j'attends. Mais là, je l'attends pour de vrai. Et j'ai peur de ne pas le reconnaître parce que dans le réel, les choses sont trompeuses, les apparences sont pernicieuses. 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 Trompeuses. Pernicieuses. Trompeuses. Pernicieuses. Trompeuses. Pernicieuses. Trompeuses. Pernicieuses. Trompeuses. Je ne suis pas folle. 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 Il y a un paquet de farine couché sous la table de l'air chez le j'ai ici le paquet de farine, je le déverse sous la toile et il va pour faire un gâteau. Je suis pas folle. Je ne suis pas folle, je ne suis pas folle. Il viendra. Moi qui l'aimais trop, je le trouvais la plus grande aux agents. Je restais grisée, sans volonté. Touché, baissé. J'avais une amie qui me disait toujours ma pauvre, tu es complètement folle, tu gâches ta jeunesse. Trouve-toi un bon parti, l'amour viendra ensuite. Et s'il ne vient pas, il y a la tendresse, ça suffit, la tendresse est gentille, la tendresse. C'est la complicité des vieux couples. Reste pas toute seule. Allez, on va s'occuper de toi. Et il y a des Minitel pour ça. Il y a des clubs. Il y a un nouvel Ops. Pourquoi tu réponds pas au nouvel Ops? Tu réponds au nouvel Ops et un mois plus tard, c'est lune de miel assurée. Oh, et voilà, c'est comme ça la vie, elle est comme ça. Je ne vois plus mon amie parce que je vais casser la gueule. Je pouvais pas croire qu'elle puisse dire des choses aussi idiotes, penser des choses aussi stupides. Oh non, je ne pouvais pas le croire. Alors j'ai mis une bonne dérouillée, maintenant elle est fâchée. Poème. Je ne voudrais pas. Je ne voudrais pas avoir un chien ni un pavillon
patrons et ni des gosses. Je ne voudrais pas d'un mari chirurgien, pas plus que lire les nouvelles As. Je ne voudrais pas être enseignante, ni en banlieue, ni en province. Je ne voudrais pas de vie enseignante, je ne voudrais pas, ni demeurer en ce lieu. Mens-tu? Je vais te donner mon cul à tous les queutards de la ville, à tous les chauds lapins des beaux quartiers, à tous les vicelards des bas-fonds. Et me poudrer le nez et me farder la tronche. Quelle gueulette, ma gueulette! Allumer les pochards des comptoirs en buvant du vin rouge ou des mousses ordinaires. Sans plus réfléchir, je lui donnais le meilleur de mon être. Beau parleur à chaque fois qu'il montait, je le savais, mais je l'aimais. Comment ne pas faire la tête? Ce n'est pas une rénovation, car on croit toujours aux audacieux, avec les yeux. Audacieux, car l'on croit toujours. Micheline s'énerve avec la farine. Elle tripote la farine. Elle va sniffer 2 lignes des farines. Je le trouvais le plus beau de Saint-Jean. Je restais grisaille sans volonté sous ses baisers. Une autre nuit, j'ai dansé. J'ai dansé, j'ai dansé, j'ai dansé, j'ai dansé, j'ai dansé, j'ai dansé. J'ai dansé, j'ai dansé, j'ai dansé, j'ai dansé. Oh oui, j'ai dansé. J'ai dansé dans la campagne. Et il a plu. Alors, j'ai dansé dans la boue. J'étais sale et mouillée, mais j'ai dansé. J'ai dansé dans la forêt, j'ai dansé dans les arbres, j'ai dansé dans la colline, j'ai dansé dans la clairière, j'ai dansé dans les chemins, j'ai dansé dans les prés, j'ai dansé dans le fleuve, j'ai dansé. Et il pleuvait. J'étais toute mouillée, j'étais toute en nage, je buvais la tasse et je suffoquais. Alors, je suis remontée sur la berge et j'ai dansé encore. Il y avait des cailloux et j'ai vu un serpent blanc. Les cailloux aussi étaient blancs. Je n'ai pas eu peur du serpent. J'ai pris le serpent et j'ai continué de danser avec ce collier de chair vivante autour de ma gorge. Je voulais qu'il me serre, je voulais qu'il m'étrangle, je voulais tout vomir et rien n'est sorti. Et je savais qu'il était là, invisible mon rêve. Je savais qu'il m'observait, me matait, me ziotait, rien que moi. Je pouvais sentir son regard dans l'air si présent. Et il me fallait lui dire tant et tant de choses, qui j'étais, d'où je venais et où j'allais. Je me devais de tout lui dire, de ne rien lui cacher. Alors, j'ai dansé pour lui, autour de lui, dans lui, pour qu'il comprenne, pour qu'il m'admire, pour qu'il rie, pour qu'il ait peur, pour qu'il se fâche, pour qu'il pleure, pour qu'il compatisse, pour qu'il m'imagine, pour qu'il me désire, pour qu'il m'aime entièrement et absolument, dégoulinante et dégueulasse, en chaleur presque fiévreuse, nue. J'ai dansé pendant des heures. J'ai dansé pendant des nuits. J'ai dansé pendant des jours. C'était comme un appel pour qu'ils viennent. Moi, qui l'aimais tant, mon bel amant, mon amant de Saint-Jean, et n'en m'aima plus, ça est dû Elle laisse tomber passer, son visage sous la farine. Dors. Il ne m'aima plus, ça est dû passer,
n'en parlons plus. Tam, padapam, padapam. Tam, padapam, padapam. Tam, padapam, padapam. Tam, padapam, padapam. Je veux voir les beautés du monde. Une respire à la fois. On ne peut pas plus, on ne peut pas mieux, nulle part. Oui, une respire à plein poumon. Plein gaz. Peut-être rien. M'asseoir avec lui et se taire ensemble. Je donne son opinion. Ce n'est pas grand-chose une opinion. Mais ça compte quand même, et c'est un joli mot. Opinion. J'habite un quartier parisien peu cher pour l'époque. J'aime mon quartier et je ramasse le caca du chien. Je suis pour l'anonymat dans les grandes villes. Je suis contre tous ceux qui me font obstacle ou ralentissent ma course effrénée. Dans certains cas, je mords car j'ai soif de vengeance. Le roman de Anne-Histoire du chien, extrait. Non, de revanche. Mes origines sont populaires, voyez-vous. Je devrais pouvoir piloter cette vieille guimbarde. Paris, le 5 janvier 2029. Il charbonne sur Paris. Appelez Miss Véro qui nous invite à picorer ce mercredi. J'aime Le toutes docteur les images, Puduleur, un mois même celles qui me dégoûtent. causera Ce n'est boutique. pas vieux. Non. Lui dire que c'est J'aime ok. celles qui me brûlent à Et si on l'intérieur comme apporte un bon quelque chose carburant. pour la graille, Énergie inépuisable. avec moi. mais avant J'étais ça, prévenue, roulez je un ne peu. me plains pas. Elle a des J'accepte. Ah, le blue. Plein gaz. J'ai plus de batterie. Et je t'appelle plus tard. Jeudi Je dernier, te rappelle. j'ai Oui, grillé c'est ça. ma Je soupe te rappelle. déjeuner. C'était barniflé depuis le C'est si matin. bon. D'où copulage immédiat. Alors forcément, elle a des frissons. Puis, Car il y a du l'ombresse en elle vertige à s'éveilla. mourir à l'automne. Suite à quoi, je lui palabrai une assiette de verre marin, nimbée d'une sauce iodée. Mais Dans notre propre vie, nous sommes les constructeurs. elle les C'est dévorait. une notion tellement personnelle. Moi, je m'ébrouais, je n'avais donc pas Par faim. exemple, Mais j'ai accompagné je cependant crois que bientôt, d'un croissant je parisien deviendrai privé dans une du petit noir. immortelle. Main dans main. Elle se régalait. C'est le futur, à peu près dans la même direction. Et j'étais fier de la recevoir. Et moi, Alors quoi? Qu'est-ce qu'il y a encore qui va pas? Chez moi. de constructeur. En tout cas, tu ne bloques pas. Tu fais des choses. Moi, je sais la chose. Le qui me charmait l'existence depuis quelques mensualités. Des gaz de gaz. Vers d'autres cieux viciés. Galopant dans de fantasques pâtures. Je voulais contempler. Qu'est-ce que c'est que ce chantier? J'y avais droit, c'était mon tour. Qu'en dis-tu? Et je la contemplais. Égale 3,14. Oh oui, je crois dur comme fer. Tout venait Dur comme envisager. fer. J'ai vu Merlin le chanteur à la TV hier. Que dis-tu? Elle était Version contente. Hollywood. J'étais content. Quand dis-tu? Oui, tout devenait content. Plus je vais, plus je suis contente d'avoir mon âge. Progrès. Sortir de la galère, Avec elle. c'est peut-être mieux que de n'y avoir jamais été. Parfois, je me dis. De constructeur. Retentit le filaire. C'est le grand René qui va pas bien. Il a chopé la hargne et des envies d'en découdre avec himself. Tout est propre. Écoute, Xidi, je te rejoins sous peu dans ta demeure. Mais illico, je vais en banlieue pour un plan bleu. J'aime pas. Mais t'inquiète, je t'amène aussi ton carburant personnel. Viens. Alors le blue. Viens. Elle a des frissons. Je suis la visiteuse d'un soir. Je m'insère un instant, puis je m'en bats. Je sors. J'aime pas. L'air est de gaz. Je sais comment tout cela sera vécu. -3 sur Richter inversé. C'est empoumonable. Viens. Je suis de chair et d'os. La pluie de charbon a noirci le paysage en 2 jours. J'aime pas. Je suis l'intemporel sans elle. Enfin une accalmie.
J'ai dansé. J'aime pas. La poussière est partout. Je suis le Caritas caché dans la Manche. Vastes étendues de noirs immaculés. Je suis la chance élémentaire. Attention, L'oubli. avis de tempête annoncée. J'aime pas. J'ai dansé. Moi je m'enfumerai tandis qu'il têtera. Mais quand me dégueulerai-je de tout ce bleu qui me perclue les os et admettre enfin la vie comme elle devrait? J'aime pas. C'est bien. J'ai dansé. Je suis l'enchanteresse. Peut-être rien. M'asseoir avec lui et se taire ensemble. J'aime pas. Vertige. Larmes à l'œil, germe. L'air est de gaz. Tout est propre. Allez, gigrole. Mon ami Jaco le Roger, le prince des couleurs.